Kia ora! E mātakitaki mai ana i tō tātou hōtaka karetao pāngarau. Nau mai auraki mai e hoa mā. He kaupapa whakahirahira tō tātou i tēnei wā. Ooh! He aha te kaupapa whakahirahira e mua? Kāti rā, kei te ako tātou ki ta tatau māwhitiwhiti rua. Tēnā, me whakaaturia mai e mua, kia matatau ai mātou māwhitiwhiti rua. Kua rite koutou ki te whai mai? Āe rā! Tuatahi, māku te māwhitiwhiti rua e tatau ki te 20. Mā koutou e ata whakarongo. Ka rua, ka whā, ka ono, ka waru, tekau, 12, 14, 16, 18, 20! Ka rawe e mua! E tino matatau ana koe ki te tatau māwhitiwhiti rua. E ōrite ana te tatau māwhitiwhiti rua ki te peke e rua te rahi o ia peke. Ka tika tōu e muri, ināianei, māku te tau e kōrero, mā koutou e whai. Ka rua. Ka rua. Ka whā. Ka whā. Ka ono. Ka ono. Ka waru. Ka waru. Tekau. Tekau. 12. 12. 14. 14. 16. 16. 18. 18. 20. 20. Tū meke e hoa mā. Ināianei ka kōrero tahi tātou. Ka rua, ka whā, ka ono, ka waru, tekau, 12, 14, 16, 18, 20. Kei runga noa atu koutou mā, kei te mōhio tātou ki ta tātou māwhitiwhiti roa.